Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no nyob tsev xwb, mus de mam mab noj na, rau tus me ntxhais na. Nyob zoo me ntxhais no na. Nyob zoo a. Wb yuav mus dab tsi no yog ntawd na? De dab tsi? Wb yuav mus de txiv maj mab na. Saib na, mus de txiv maj mab na. Txiv maj mab puag saum ntoo na. Maj mab nyab laj qab tsi, muaj ob thwb thiab, maj mab nyab laj ib thwb mas nkig nkig, ib thwb muag muag na. Qab kawg liab ploog na. Nqa pob tawb puag saum, tsob txiv saum no. Txiv ntau kawg tab sis mas cov qis peb muab de tag ces tsuas cov siab siab puag saud. Qab kawg. Txiv haj puas qab? Txiv na, puas qab? Qhov ncauj liab ploog no koj. Koj saib no kuv mus de txiv saum ntoo na, de tsob saum no, tsob puag saum no, puag saum no, saum taub hau saum no. Koj nyob koj phob mus de txiv saum. Twb no twb muag muag na, me twb nkig nkig thiab. Phawv saud. Koj nyob koj kuv ua txiv saud. Tuaj txog saum no, nqa lub kab tas tuaj rau. Qab tas tas li, nyob twg ko na. Txiv ncw kawg na, saib na. Tej txiv no ces ncw ncw xwb. Ncw thiab cov no tsis tshua tau sia na. Tab sis mas yeej liab heev ib yam nkaus na. Qab, qab zib yog cov twb nkig nkig ces tsis tau qab, tej cov muag muag no qab zib na. Ib pliag mas mus de tsob tawv tawv pem thiab, mus de tsob muag muag no. Tsis tshua plaws, ncw ncw kawg. Txiv txiv, txiv nplog txiv ntiag. Nyob hauv cov qab nplooj tsis tshua pom. Cov niag ntawm no haj pom qab. Tsoom phooj ywg, tam no ces de lawm txiv no na. Cov no tib co liab xwb. Puas qab? Puas qab koj lub? Qab tiag. Qhov no, qhov no ua wb lub pob tawb tseem muab tawg thiab tseem muab daim nplooj thaiv rau mus noj. Qab sab pem. Pais me mos, pais. Wb pob tawb muaj poob tawg. Pais lauj. Nce saum ntoo. Qab tshauv yom. Qab twb. Ua luaj. Tshav no cov loj rau, cov loj. Wb cov tshais li wb. Cov loj, cov loj, cov loj, cov loj, cov no. Huab tais kua txob, tais no, tais no ntsw no kiag. Ntsw lawm. Kua txob no, kua txob no ntsw no. Yus poob kiag hauv yus. Qab tiag. Poob hauv taw. Ua, ha ha. Qab, qab. Ntws no na. Kua txob, kua txob ces kws siav ces siav nab tas, moov nplej thiab ntsev peb nuas kua txob thiab nab pas thiab cws na, thiab wb tsis tau pes yuav cws na, cov cws me me qhuav qhuav na, tso xyaw noj qaub qab heev na. Wb tsuas ua no noj qab tshaj plaws. Qab, qab qhov ncauj liab ploog na. Saib koj tau ib teg na. Noj lub twg tau tam no. Cov mab no mas muaj ob thwb, ob peb thwb thiab. Yog tias ib thwb ib sim mom noj qab heev. Tias muaj tib thwb xwb tib si mas peb cov na, poj lawv cov cas peb cov, ib thwb mas yeej zoo ib yam nkaus tab sis mas ib co muag muag ib co tawm nkig nkig na. Peb cov muag muag, muag muag qab li, ib co yog nkig qab tab sis mas cov muag muag no ces tam sim no nws cov tawv no, cov tawv no muaj tso iab tsawv tab sis koj chais tsis iab, tej noj no tsis iab na, tej cov tawv muaj tso iab tsis tsawv, ho cov nkig nkig tsis iab, tej cov nkig nkig ntawd ces yog siav siav xwb yus thiaj noj tau. Nyias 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 tej cov nkig no, cov tsis nkig no qab tshaj. Lub plig no kuv mam mus nqa cov uas nkig nkig tuaj nej saib, yog ib yam, kuj de lawm ib qho los thiab, cov no cov mus de ua tas los. Qab tiag, kuv mus nqa ib thwb tuaj nej saib no, ob thwb zoo ib yam nkaus no tab sis mas zoo ib yam thiab, ho qab lawm, nyias qab txawv nyias na. Cov phooj ywg, cov nkig nkig cov no na zoo ib yam thiab xwb na. Saib na, zoo ib yam xwb na. Nws zoo ib yam li cov no na. Nws zoo ib yam nkaus, zoo ib yam nkaus. Thiab tsob no tsis loj kawg na tab sis mas nws zoo ib yam na. Loj zoo ib yam nkaus, zoo tib yam nkaus. Cov no ces nws tseem muaj cov txho txho, yog cov txho txho no plawv tas ces nws kuj zoo ib yam. Thiab cov no ces nkig nkig koj puas noj. Nkaus, qab zib, qab qab zib cov tawv tsis iab na. Tej nkig nkig, qab yam nkaus. Cov no cov muag muag, cov no mas muag muag thiab qab zib, ho cov no tawv tawv thiab qab zib. Nyob ntawm niam noj, ub, cov kab quaj heev tiag yom. Cov kab ntseej no. Koj tsis noj qaub, nkig no qab heev, nyob nyias nyias nyias. Yog noj cov muag ces tsis xav cov nkig lawm no. Cov nkig nkig no noj mus tsis tshiab niam, cov muag muag noj tsis tshiab niam na. Txawm koj noj ntau mus cas koj noj cov nkuaj, koj noj tsis taus tag tsheej taig los tsheej nab yas los yeej tsis tshiab niam na. Ho cov tawv tawv no ces koj noj ntau zog lub puas ces tshiab niam tsawv rau qhov tias nws tawv tawv no yom, tawv tawv nkig nkig no yom. Wb twb tsis de, wb twb tsis de. Wb de cov muag muag. Qab tiag. Noob nkaus heev. Muab tus pas thoj. Tsis au pas, tsis au pas. Qhov ko, au pas. Ub, qab tiag, cov cauj no. Qab tiag. Ua cas muab thaij no, no cov tis me me no ho loj loj ne. Loj. Es no cov tis me cov me me ua cas thaij ho loj loj. Es no ua cas cov tis no me me, cov tis, cov no me me no ho, es no loj loj ne. Loj na, loj na. Qab tas. Xuas ciam chais los tau, tej tsis chais, ciam chais thiab tsis hlais noj kiag no. Qab tshaj plaws. Nyob zoo qab plaws, ua yoov. Ua cov nkig no thiab cov muag muag no yog, cov muag muag no ces koj tsis ntsw dab tsi koj noj tau na, cov no na. Tau ib yam, tsis ntsw qab zib, tsis tau ntsw los qab zib. Ho cov nkig nkig no ces koj tsis ntsw ces koj noj tsis tshua tau, ho nkig nkig thiab rhiab niam. Qab tiag. Ua no tsawg lub lawm. Ob, plaub, rau, 10, 12, no ntau tas. Cov txiv no yog thaum kub kub mus ua liaj ua teb no yom, mam noj thiab mas haj yam qab heev. Tso nyiaj ntawm noj qauv no na, ua tau cauj tsis qab, noj tau tsis qab los lam saib nej cov phooj ywg na. Tej no ces laj laj nyob ces de coj noj, laug sij hawm kom sawv laj laj nyob na. Tsw tias ua txob mas qab dhau. Leej twg ho tias xav noj mam mab thiab no los tiv toj tau na, tuaj de tau na, peb cov tseem tshuav ntau na. Tseem tshuav thiab tab tom liab liab li cov no na. Cov tseem liab tshaj cov no thiab ces noj tsis qab tsis yog qaub na, qab zib heev. Qhov no ces no xwb ces tsis ntsw dab tsi, noj xas npais tsis no ua cas tsis nyas na, ho ib co qaub mas noj kiag mas yus mas nyas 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 no yom, no mas tsis tau nyas na yom. Qhov no tus noj tias yus noj mus nkaus li roj no nplua nplees no qab zib lawm xwb. Txhob nyaj, qaub no thiaj tseem, qhov twg tsis yog los saib. Ua cas leej twg cov noj.